Mobile abantu benshi baragira ikibazo bari ku buzi, akaba akeneye kwogesha imodoka, mugabo nubwo akeneye kwogesha imodoka umwanya ukamugora. Rero twebwe kugira tuwiyumvire car wash mobile, twashatse gufasha abo bantu bose bahura n'ico kibazo, tubasanga aho bari ku buzi, aho bakorera, abakorera mw'isoko imodoka baba bazisize hanze, turabasangaho tukazibogereza mu gihe nabo bariko baradandaza, abakorera ku buzi mu mabiro imodoka bazisiga hanze, tukagira tukaza tukazibogereza, agaheza akaza asanga imodoka isa neza, aca yigira mu bindi bikorwa vyiwe. Ego, akabirya cane cane nako kuko abandi bamenyereye bashinga amasitasiyo ya car wash, ugasanga umuntu kugira aje kwogesha imodoka afata ibirometero n'ibirometero, harimwo kweparnya umwanya, hakabamwo kweparnya amafaranga. Urumva ni ibintu vraiment bifise ikintu vyaje gufasha muri société y'Uburundi, nkuko vision yacu ari Uburundi busa neza. None ukeneye serivisi yanyu abakura hehe, bigenza gute? Ego, turafise biro yacu iri muri Hotel de Ville, aha hakorera mairie ya Bujumbura, rez-de-chaussée numéro 4, aho ni kuri biro. Hama kandi arashobora no kutwakura kuri 68 208 209. Ego. Mbega none barafise abantu bamaze gushinga intahe baravye ku buryo uriko urakora, feedback ya serivisi yawe imeze gute? Intahe ziriho canke ntibaratangura kuronka intahe? Intahe ziriho, kuko urumva tumaze igihe turiko turakora. Nibaza yuko intahe za mbere nuko muri uno mwanya tutari kuri biro, umuntu yashobora kubereka ama attestation de bienfait tumaze kuronka, tugakorera abantu bagashima, hama bakaduha attestation de bienfait yuko ibikorwa baduhaye twabikoze neza. Hama kandi ibi vyovyo vyo ngaha murabibona, nk'imiduga yogerejwe ngaha, abantu bose bashimye kabisa, baravuga ati: "C'est l'innovation kabisa, nibi twari dukeneye." Urabona nko ngaha abantu bose imiduga yabo ukuntu yari icafuye, atari uko babuze amafaranga canke babuze ibintu vyotuma bayogesha, mugabo babuze umwanya wo kugira batware iyo modoka kuri station. Muga duciye tubasanga ngaha, vyaciye biborohera bose, baca bavuga ati: "Genda mutwogereje." Ego. Akajambo wohereza? Akajambo noheza ko nuko twe turakeneye abantu dukorana, cane cane muri ibi bintu. Hariho abatarabitahura n'abatarabibona, ni ikintu gishasha batari bamenyereye. Rero abantu bafise imodoka nibatwakure, dukorane, tubafashe batiriwe bariyunguruza ngo baje kurondeza amasitasiyo. Baze dukorane, tubasanga aho bari, tubakorere neza.